Nos como hende muher ta encanta pa ta practico. Drenta un lugar y haya un makeover total. Y esey ta hustamente loke nos a haya akinan pa prepara nos pa Carnaval. Ta up to date den e ultimo tendencia di moda ta algo hopi esencial, sea pa hende muhe of hende homber. Cana y luci up and top durante bo dianan sigur ta algo cu bo tin cu pone esfuerso riba dje. Pero no lubida di haci esaki unicamente pa un ocasion special. Si no opta di hacié un di e cambionan mas importante den bo bida. Na Star Fashion tur esaki i mas lo ta posibel pa bo. Bou di un solo dak nan lo transformá bo look eksistente pa un kambio drástiko ku bo lo keda kompletamente asombrá di dje. E wikènt aki pasa Star Fashion i subi nan di dos piso unda nan salon Shining Star ta situá. Laga nan hasi un kambio ku bo kabei i un makiyahe ku bo por lusi kuné pa temporada di karnaval. Despues di haya lo ku bo gusta, baha i bai den nan botik pa eskohé e outfit ku lo hasi bo e sentro di atenshon manera e jumper fabuloso aki. Òf e bistuario day to night ku ta un aqua blue lace skirt kombiná ku un crossed front top kolor blanko. Kombiné ku bo metallic gladiator perfekto pa un lunch òf dinner. E pies ku sigur ta perfekto pa e temporada di karnaval ta e high waist denim shorts color preto combina cu un crop top neon roos cu un vest blanco pa dun'é un extra funky look. Star Fashion no ta solamente conoci pa e moda di mas nobo den tur temporada, pero nan tambe tin e jeans popular stret for di Colombia, detaya cu piedranan y acentua cu ta super unico. Tuma nota cu aki na Star Fashion bo lo haya tur asesorio di pia te cabes. Y den un dos tres, voila! Yama bon bini na bo look fabuloso. Star Fashion ta situa tegenover di La Linda.